los músculos siempre jalan, un músculo nunca empuja. Eso es lo que más me gustó de la física fue eso, descubrir que los músculos nunca empujan, que el músculo siempre jala. Bacano, ¿no? No, si uno siente la tensión, Claro, porque estira. El músculo se encoge. Ah, por eso es ese movimiento así que salta. Que uno ve que... ¿Tiene algo de fibrita o algo? ¿Se hace ejercicio o no? No. ¿Sabe que si se hiciera ejercicio